just says that even the councillors would come and talk very nicely like us. But I have to narrate to her that the objective of the councillor and of Abahlali are totally different, into an extent that Abahlali are not seeking anybody, any vote, because we are not targeting any position of vote from anybody. That is why we'll be always with the people. Vele thina sihlukile phela koMadondo ngoba oMadondo phela babefana nokushela intombi bona babezofuna ivoti. Balithola basebelitholeke babaleka. So thina njengabahlali sihlala ngasonke isikhathi singasebantwini ngoba asikhulumi nabantu ngoba naku sincenga ivoti. So noma sekuvotiwe njengoba ukhetho selidlule nje ngicathi ngesikhathi kuzovoto sazi sehla zinyuka la izabahlali ezo ANC ezo IFP ezo behlabe enyuka. Manje sekusela abahlali bodwa nango 2011 singabahlali so besiqhubeka silwela impilo engcono yabantu. Bazofika osopolitiki mase bezofuna isinkwa sabo bafike baphinde bedlula abahlali bohlala bekhona ngoba thina sifuna ivoti into esifuna improve impilo zethu sihlala emjondolo ukuthi sihlala kanjani. Washutha phakathi mathola ithabolile buka lama city masipala no bayitholela nje bona labo acosha khona akaza wakho masipala ama toilet la manje abahlali babona njengabantu abenza ukuthi abantu babe proactive bangatholerate ukuvuma noma yini bangavuma ukuvunyiswa abavuma into abayibonayo nje le politiki le yokuvota le empeleni abantu abayithola ithelo zawo njengoba kuhlala kushiwo ngoba kuyimanje nje usahlezi la kusula ngo88 ukukhulunywa ngebetter life kusela ngo94 manje u16 years usuphelile. So ile politiki leyo so politiki ukuthi bashintshane ngezikhundla thina njengomphakathi sisahlupheka ukuthi ke manje abahlali babona njengenhlanga ukuthi isizoshintsha ke manje i-mindset umqondo wabo abantu bahlala emjondolo ukuthi bangabi okhamisa ngithele bafuna ukuvunyiswa noma yonke into. Yes. Jesu angitholanga lokho ngithola udaka umntanami ukuhlupheka nje kuhlala akukho okubalekile ngathi nasi isamba sento uyayibona into njani engithi kazi ngowela phakathi nabo ngikhipha bongigqibela phakathi la ngoba sinama toilet azini imvula nazi bekunetha nje lemvula ibisikhukhula ibikhona kade Nkosi ngicela ngingayi ungibophe kwathiwa akasivote 1994 sivota kwathiwa sivotela uhulumeni wentando yeningi siphume uhulumeni wobandlululo kodwa angigculisekile ngoba lo hulumeni wentando yeningi ayikho into asenzela yona thina lokhu sahlala emjondolo kusahlala kulokho sahlizi kukho vele kunoba siza ukuthuthuka siye phambili akuthuthuki thina sihlezi kumanje nje ngoba sihlezi lapho odakeni nje malini izulu ngapho ngena amanzi endlini iqhuma iphethu ngisenze ngicabanga ukuthi wayengcono obandlululo uhulumeni ngoba wayethi esiza abantu ebasiza ngento ebonakalayo nazi izindlu la kwamashu elokhu zakhiwa uhulumeni obandlululo 1966 ezinye ngeka 1960 ziyaphila lezi ezakhiwa manje lemjondolo labayakhayo o2 room uyabona lo mjondolo wami u4 room kodwa uma bengathi bayangakhela bazongakhela u2 room ngizoyifaka apha zonke lezi impahla lezi angithabona ikhishi lami leli ikhishi ekuphekelwa kulo la kulala izingane la umfana la abanye abafana bahlala ehostel ngoba zinengane eziningi ayikwazi ukuthi ngaphelela zonke la mina ngilala ngapha umfana lala la ingane zamantombazane ilala la manje ke mabe kwakhela u2 room ke zongena phi zonke lezi impahla lezi ingane ilaleli ngoba phela laba mawuthi uyakhuluma nabo bathi hey siyanisiza nje umasuku ukukhalaza ngento engakho ngoba siyanisiza chabo akufanele besisize nje savota bathi asivote bazosisiza besakhela izindlu besakhela imigwaqo besenzele yonke into awukho nje umehluko ukuthi abantu
bakhuluma ukuthi sesihlala kahle ngoba kwathi laba sibavotelayo kusho ukuthi thina siyivotelanga laba sibavotelayo sasihlala nabo basuka bayohlala koDurban North umehluko kwaba yilowo bona basuka bayohlala eDurban North laba bavotela ukuthi abasiphathe ohlala endlini ezinhle thina basishiya phansi la lapha sesivele sikhona awukho umehluko makunjalo. Yeah, they built the road, but it's the McDust, and he didn't say nothing about our shacks. We are living here, and we don't know what they're going to do about us. They didn't tell us about nothing. The council said that he's done with this under.